Hey, officer. Oh. My country people, how una dey? Before I dey hear say dem say problem no dey finish, problem no dey finish, oh boy. Na today I confirm am say true true, as dem talk am, problem e no dey finish oh. Hey, ukwanine kwanine na kpokiti. Hey, this one shock me oh. My people, you see this particular one, this story, this amebo I wan give una so, eh? E shocklize me. You see this gist or amebo, anyone you know as. I say this particular, e shock me. E go even shock you right now. So e go shock you. You no go even know the one wey you wan do. Whether make you burst out laugh or whether make you start to dey cry or whether make you just go dey tell your own neighbor say see wetin happen o, as in, because they need to partake of this hearing of this thing wey I wan tell una so, my people. Una welcome to Big Things God TV, TV wey dey give una woto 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 woto. My people, wetin my eyes see this evening, eh? E pass me. I don see, I no use mirror o. I don use my eye take see my nyash today. Today now I use my, I say today, my people. I just dey say make I just go on Instagram o. I say make I do a small over sabi wey dem no send me o. Now I just click on Blessing CEO and IVD. You know IVD na? You no know IVD na because of the guy that make the guy issue all those things that make am dey inside. Our sister dey go kri kri. Abi dem say e don come back, but some people say e never come back. Some say e don come back. We no know the one we wan believe. People say if you want us to believe, you come live. You understand? Because live video, you no fit, you no gats want to forge the live video. If you forge am instantly, Nigerian people don know say, ah, this one na forge. Oh, but now I just go with my two left leg. I say, ah, ah. Now I click am. I first click on IVD. I no see anything. I say, what is going on here? I say, what is going on here? Somebody have to explain this to me. Oh boy. Now I see say no, two of them no dey follow each other again. Hey, hey, my people, I say I must go give una this amebo. I say I must come give una this all gist because who does this? I still go Blessing, I still search am. Nothing. Nothing in common. You see am? E say no user found. I say, well, hey, this one strong pass my people. I still go following followers. I go following and followers. Oh, but I no see anything wey relate. Now I come go the Blessing CEO follower. Now I come see say IVD still dey follow am, but no be account. You understand? E personal account, e don already unfollow am. Na e business account. Maybe you no remember that one because those say, I don't know whether they don come outside because the way I dey hear the rumor say Blessing CEO never still come outside, but the guy IVD still dey inside kri kri. You know say people say na person dey operate their account, but IVD account, nothing dey. E don wipe everything, no post, is empty. You dey see am, this is IVD, this one na IVD, this one na Blessing CEO account. You dey see am, once you type their name, e no show nothing of. I say, Jesus. I say, which kind thing be this one? I say, my eye don finally see my nyash o without mirror. Hey, twe, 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 twe. My people, this one don twe. Hey, wahala. World, world. Importable's voice. Oh boy, this one shock me. Now all the matter, the time wey the thing happen. See, this particular picture so you dey see so. Next, she take dey come dey fight for IVD. IVD, you this one, that one. I no wan call the person wey be say don already kpai, which is IVD. I no wan call, you know. Now wetin all this scenario? Oh boy. Hele kwesie poto pete poto pota pati poti. Hey, hey. I don't even know as I want to, as in, analyze this one because e too strong pass me, my people. Where this kind thing for dey happen again? As in, person wey be say because of you enter bele, wey dem dey call kasala. E no help you nothing. That's why, my people, before you dey follow person, wan dey fight, first know the background o. Before you wan dey carry person matter put for your head, say you must do this one, you must do that for the person. First know whether the person want am or e no want am, because this one shock me. Eh? As in, no, let's assume say two of them never come outside for inside kri kri. So that, oh man, the office still get as e take tell people say, people wey dey look after their account say, oh yeah, unfollow this one, unfollow that one. Eh? So strong pass me o. Oh boy, hey, God o. Hey, God o, God o, God o. Because people that time dey say e dey friend am. They say IVD, this one, that one. Everybody come still confirm that one, say yes. Then she come still come outside later say yes, e dey friend am. Eh, wetin happen? She's a therapy. Therapy wey no sabi therapy itself. Hey, wait. My people, I don come again o. Abeg, I go leave the matter here right now. Big things go here, otakara here, otakara. Oh, but this one strong pass me. Wahala dey say again. E plenty o pọ̀. My people, I don leave this matter for here o. Make una help me share, make una like o. Make una throw una thought for comment section. Hey, how una see this one? This one strong pass you for your area? Let us know for comment section now. Eh? I don leave this matter for here o. I see my cousin give una the latest gist. Eh, the one more, I don come give. Hey, wait, say, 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 say.